Bismillahir Rahmanir Rahim. Arakan Kalada Media News Group or member ol, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sabah al khair mor báiyain, acá gorí bála asó bóliyore. Yián tu ekkán hóbor de Arakan Express News Media hoódde zibá Ong Jomur media asé, media ibáttu ekkán hóbor publish goijjé, hás gorí añárar Mongdor hárir mutallek. Ong Jomur mediattú ki lekér ekkán sai. Gaunzi hoóde headline or maze leikké de, Mongdo cóoror maze asé de Ruáingga ókkolore Mog bagi ókkole de asé bola zori dhekka mari nelai di féle, cóorottú nelai di féle. Hoóde yián abbar hoi. Mongdor maze accíl de kessú Ruáingga ókkol. Ar Mongdor hári kessú farar maze Ruáingga ókkol ziín baki táki gil goi. Beci, beci, beci icca maincé Mog bagire cúdor bái buli buijjíla, Ruáinggare bái buli no buzó. Mog bagire tuáñra endilla bábe support goijjíla, zeén ebbe tuáñra cúdor ek mar feçor bái dilla, héen buijjíla. Buzóne, aijja Mog bagi híine Mongdor maze ki goré sóiya. Ibá media óiye de Ong Jomur media, de Arakan Express News Media, ibá Ong Jomur media. Mediattú lekédde Gaunzi maze abbar hoi yián. Mongdor hárittú, Mongdor cóorottú Mog bagi ókkole Ruáingga ókkolore dhekka mari, dhekka mari mani geiṭṭa not dóri, en hoó. Ruáingga zubanor maze hoó bóle, geiṭṭa not dóri nelai di bóle. Buzónne? Yián ese tulí goijjé de tarík óiye de 6 tarík September giyé de goto foóru óbi dóri. Buzónne? Te ese tulí goijjé de Arkanor Mongdor uttore Kyagong Thong fara hoóde yián, Ouzu yiánottú Ruáingga ókkolore, buzónne, Ruáingga ókkolore Mog bagi ókkole de asé farattú mani dhekka mari, mani duk diyóre dhekka mariyóre ítarare nelai diyóre ítarare dónor uore mojbur goijjé. Farattú nelai diyóre ítarare dónor uore mojbur goijjé, ítarare Bangladecor uzu dónor uore mojbur goijjé hoi decítti ókkole de asé hoiyé de hoó mozin zana giyé hoi. Nize tu lekédde goto giyé de Marcot. Goto giyé de Marc óite loi Kembang fara hoóde ekkán Mog fara malla. Kambing fara, Kampring, Kampring. E fara yián Mog fara óibo, e Mog ekzon bóle muc beci tui ki, saiya. Kampring hoóde fara yiánottú bóle, Mog ekzon bóle muc beci tui ki de eçe, íte añzi giyé goi. Añzi giyé onor mani, ítare Ruáingga mari félai de, en buzór de ítara ya. Buzónne, muc beci tui ki de Mog, Kembang farar. Íte añzi de tomma giyé, e sobob yián deháiyore. Mog íte muc beci tui ki de, moigga íte añzi giyé de sobob yián deháiyore, Mog bagi ókkole, e Ruáingga ókkolore de asé, bola zori de asé, duk diyóre, farattú nelai di féle de, en hoódde uá. Decítti ókkole yián hoiyé en hoódde. Ó moigga íte añzi giyé de, ítar wojá yián deháiyore. Tar mani, íte añzi de, ítare tuáñra mari félai de, en hoitó sadde. Hotá buijjó né? Yián sobob yián loi, wojá yián loi, e Mog bagi ókkole, Ruáingga ókkolore geiṭṭa not dóri farattú nelai de, hotá buzón né? Manúic inore Bangladecor maze dónor uore mojbur gorédde. Te nize tu aró lekédde, Mog bagi party hoóde ítarar Kyagong Thong hoóde fara yián, Kyagong Thong Ouzur fara yiánottú Ruáingga ókkolore de asé, mani zanor hótara. Endilla bábe ítara de asé domki der, farattú nelai dibar cót, ítarar zanor hótara. Toi ítara zan basaibálla buli de asé Bangladecor uzu, ítara dónor uore mojbur ói giyé goi. Yar baade aró de asé añctouwa uzu. Buijjó né? Mitado añctouwa. Añctouwa family bóle ítara, ítarare mani dáite iyóre baki accíl de bútore. Añctouwa family ítarare iyó bóle ítarare deadline di. Soledde September ibá 30 tarikor bútore tuáñra hámaká farattú neli zaiba goi. Ar noóile ítarare mari félaiyum, tari félaiyum, en hoi domki diyé de bútore, buijjó né? Te añctouwa family ítarare iyó deadline di hotá hoi. Soledde September 30 tarikor bútore tuáñra fara sári zaiba goi. En hoiyóre Mog bagi ókkole ítarare de asé, hoiyé, order diyé, ammi pe goijjé en hoódde. Hotá buijjó né? Yar baade nizottú lekédde Ruáinggar de asé ziín, Ruáinggare ziín duk der eriya, Ruáinggare ziín de asé, ítara de asé Mog bagi ókkole duk der, hátiyaror bol dehái. Te iín de asé duniyar uggúa diba luk ói asé, duniyar uggúa zennúa kanun asé, ítara ibare de asé mukammal bábe cúp gorédde. En hoiyóre de asé Nengen Dhakar, mani ítara insáf saádde, Nengen Dhakar maze de asé yián, Nengen Dhakar kanun de asé ítara báñgedde. Naingan Dhekattú iín soón sa, zanon sa, iínor insáf goron sa, endilla hoito saá de eriya. Te Naingan Dhekare ki goittó tuáñra? Hoiyóre, tuáñra ítarare Mogore support goijjíla yar age. Hás gorí Mongdor hári manúic naraz no óiyo. Deikkó, bekkúne deikkó, aññí nize deikkí de yián hoóidde. Mani Mog bagire endilla bábe ítara support goijjíl, nize cúddor bái dhoilla. Hé, Rohingyare ítara cúddor bái buli no buzé. ARSA honnán mai asé, hé, hone ettira cani diyé. Hín foijjonto tuwai tuwai dehá diyé, ARSAre tuáñra dóngco gorá báiyo. Buijjó né? Aijja tuáñrar báiye tuáñrare ki gorósso? Te tala hoóidde bái, hé, e Mog iín, buijjó né, hás gorí Bormar Arkanor Mog iín, ar ate hañsé yían maze hokkán decór maze asé de e Mog iín, iín óilde Rohingyar bafdadar dinna ducmon, tariki ducmon óilde íba óilde Mog, Borma no, Bormare ducmon banai diyé de ítara Moge. Buijjó né, yián fura Rohingya koumottú zanibar onsa. Nizor hókolla buli, nizottú moidanot lamiyóre, mari adde moriyóre hók yián luwa foribó de. Naingan Dhakaye gorí dilo de, ítarattú mariyóre loi diya foribó. Honodin order no manibó. Naingan Dhakar order honodin no manibó. Argentina court-ot, ICC court-ot, ICJ court-or maze 1000 moto mamala gorí faribá. Buijjó né? Ítara hoó loiyóre, fiya dibo de ítara, hé? Ín loiyóre honodin hók no dibo. Moge no dibo, Bormaye no dibo. Héçe hámaká Arkanor zomin yíane kún magedde, kún magedde, lou magedde, buijjó né? Héçe Rohingyaye kún di, Rohingyaye hók loile ódde Rohingyattú kún diyóre luwa foribó. Naingan Dhakattú Rohingyare zodi hók loi diya foredde óile, Naingan Dhakattú R2P ók, NATO ók, ar de asé Kula Tamaka Lungcúi Council ók, mariyóre Arkanor zominot zai mariyóre Rohingyar hók loi diya foribó de. Yián honodin tará zaiyóre loi no dibo. Buijjó né? Tará zai mariyóre kún diyóre Rohingyalla buli honodin loi no dibo. Héçe tarár honó faida nai. Buzón né? Tóile Rohingyattú kún diyóre zomin yián luwa foribó de durot. E hotá gán fura furi Rohingya community ttú buziyóre, Rohingya somajor maincóttu buziyóre, Allah, Allar nobiye hoiyé de rastar uore aiyóre, Arkanor zominor maze Rohingyar fuainde juddojohod gorédde hókolla, ítarar fúañti mili zuli nizor hókolla buli juddojohod gorá foribó de, yián sára ére honodine hók no faiba. Argentina court-ot, ICC court-ot, ICJ court-or maze 100 motto mamala gorí faribá duniyar kanun mozin. Faida ekkán óibo de. Honnán hoi fare né? Moge yó Rohingyare genocide gorí de yián de asé duniyar muúntu tuli dóijje de, ítarar uore ekkán pressure foribó de duniyar torfóttu. Yián faida. Buzón né? Lekin hók loi di faribá de yián no. Rohingyar hók loi di faribó de buzáiyore, hé, añáráre haçedde, maredde, Moge yó maredde, en hoiyore, honodin tará hók loi no dibo. Buijjó né? Yián ói no faribó, uán ói faribó de uá. Duniyar muúntu ítarare dag lagai di faijjó. Mujrim thárai faijjó. Yián faida. Faida yián ekkán óibo de, hotá buijjó né? Lekin hók loite Rohingyattú óde óde Arkanor zominor maze zaiyóre kún diya foribó bái ókkol. Arkanor zomine kún magedde. Buijjó né? Yián fura Rohingya community ttú buziyóre, Allah, Allar nobiye hoiyé de torikare aiyóre, Rohingyar fuain, Rohingyar bagor fuain, ziíne Arkanor zominor maze juddojohod gorér, ítarar fúañti lettúe gorí Rohingyattú mariyóre hók luwa foribó de yián teicá, yián óilde hók hotá. Allaye bekkúnore buziyóre hók kam goríbolla toufik ata gorí douk. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullah.